Lekcja 1. Co powiesz na wyjście na kolację dziś wieczorem? Cześć Anna, co opowiesz na wyjście na kolację? Nie mam ochoty gotować. Cześć, John! To brzmi jak dobry pomysł. Gdzie chciałbyś pojechać? Co opowiesz na nową włoską restaurację w centrum miasta? Słyszałem o tym dobre rzeczy. Jasne, jestem gotów spróbować czegoś nowego. O której godzinie powinniśmy iść? Co opowiesz na około 7? To powinno dać nam wystarczająco dużo czasu na przygotowanie się. Brzmi dobrze. Zacznę się przygotowywać, więc nie spieszymy się. Świetnie. Sprawdzę, czy musimy dokonać rezerwacji, żeby być bezpiecznym. Dobry pomysł. Może być zajęty, zwłaszcza w weekendy. Daj znać, jeśli tego potrzebujemy. Zrobię to, Anna. Zadzwonię i dokonam rezerwacji w razie potrzeby. Dziękuję, John. Doceniam, że się tym zajmiesz. Nie ma problemu, Anna. Chcę, żeby nasza dzisiejsza kolacja była bezstresowa. Ja też, John. Miło będzie się zrelaksować i wspólnie zjeść posiłek. Nie mogę się doczekać tego. Pragnę dobrego włoskiego jedzenia. To samo tutaj. Nie mogę się doczekać, aby spróbować ich makaronu, a może pizzy. Menu wygląda pysznie. Jestem pewien, że znajdziemy coś, co nam się spodoba. To na pewno. Kuchnia włoska ma coś dla każdego. Cieszę się, że jesteśmy na tej samej stronie. Zawsze fajnie jest wspólnie odkrywać nowe restauracje. Absolutnie, John. Sprawia, że rzeczy są interesujące i urozmaicają nasze doznania kulinarne. To także miły sposób, aby oderwać się od naszej zwykłej rutyny i cieszyć się wyjątkowym wieczorem. Nie mogłem się bardziej zgodzić, John. To małe rzeczy sprawiają, że życie jest przyjemniejsze. Dobrze powiedziane, Anna. Zróbmy dziś wieczorem niezapomnianą wycieczkę na kolację. Jestem za tym, John. Skończę się przygotowywać i możemy wyjść o 19:00. Idealny. Upewnię się, że wszystko będzie gotowe na nasz wieczór. Do zobaczenia za chwilę, Anna. Do zobaczenia wkrótce, John. Nie mogę się doczekać naszej kolacji. Lekcja 2. Czas iść na zakupy po nowe ubrania. Cześć Anna. Zbliżając się zima, myślę, że czas pójść na zakupy po nowe ubrania. Cześć, John! To dobry pomysł. Ostatnio czuję się trochę chłodno. Gdzie powinniśmy iść na zakupy? W centrum miasta znajduje się dom towarowy, który ma duży wybór odzieży zimowej. Pojedziemy tam? Brzmi dobrze, John. Słyszałem, że mają ciepłe i stylowe opcje. Możemy pojechać w ten weekend. Co opowiesz na sobotnie popołudnie? Sobota działa dla mnie. Zaznaczę to w kalendarzu, żebyśmy nie zapomnieli. Świetnie. Powinniśmy zrobić listę tego, czego potrzebujemy, zanim pójdziemy do sklepu. To dobry plan, John. Możemy zanotować przedmioty, których szukamy, takie jak płaszcze, swetry i buty. Nie zapomnij o szalikach, rękawiczkach i czapkach. Są niezbędne do utrzymania ciepła zimą. Masz rację, John. Upewnię się, że umieścimy je również na naszej liście. Zawsze dobrze jest sprawdzić nasze obecne ubrania zimowe, aby sprawdzić, czy coś trzeba wymienić. To prawda.
Możemy przekazać te, których już nie potrzebujemy, potrzebującym. To przemyślany pomysł, Anna. Upewnijmy się, że robimy zakupy odpowiedzialnie i uwzględniamy również innych. Zdecydowanie, John. Ważne jest, aby zwracać uwagę na nasze działania i pomagać wszędzie tam, gdzie tylko możemy. Miej również oko na wszelkie wyprzedaże lub rabaty, aby uzyskać najlepszy stosunek jakości do naszych pieniędzy. Absolutnie, John. Oszczędność pieniędzy podczas zakupów jest zawsze bonusem. Nie mogę się doczekać znalezienia przytulnych i stylowych zimowych ubrań. Będzie fajnie. Czuję to samo, John. Ekscytujące jest aktualizowanie naszej garderoby na chłodniejsze pory roku. Zadbamy o to, aby wybrać ubrania, które dobrze pasują i zapewnią nam ciepło. Komfort jest kluczem. Komfort i styl idą w parze, John. Znajdziemy idealną równowagę. Czy powinniśmy coś przekąsić po zakupach? To będzie fajny sposób na zakończenie dnia. To brzmi jak plan, John. Możemy zafundować sobie ciepły posiłek i zrelaksować się. Cieszę się, że jesteś na pokładzie, Anna. To będzie produktywny i przyjemny dzień. Jestem wdzięczny, że jesteś moim kumplem zakupów, John. Niech będzie to udana podróż. Podobnie, Anna. Tworzymy świetny zespół. Przygotujmy się na zabawny dzień zakupów i zimowej mody. Lekcja 3. Zbliża się przerwa świąteczna dla naszych dzieci. Cześć Anna, czy zdajesz sobie sprawę, że zbliża się wakacyjna przerwa dla naszych dzieci? Cześć, John! Tak, myślałem o tym. Dobrze jest mieć trochę wolnego od szkoły. Absolutnie. Powinniśmy zaplanować kilka zajęć, aby zapewnić im rozrywkę podczas przerwy. To świetny pomysł. Możemy zabrać je do parku, zorganizować wieczór filmowy, a może nawet wybrać się na krótką wycieczkę. Lubię te sugestie. Ważne jest, aby jak najlepiej wykorzystać czas wolny i stworzyć trwałe wspomnienia. Zgadzam się. Jest to również okazja, aby spędzić razem czas jako rodzina. Możemy zaangażować dzieci w proces planowania i pozwolić im wybrać czynności, które chcieliby wykonać. To dobry sposób, aby poczuć się włączeni i podekscytowani przerwą. Możemy również zachęcić ich do angażowania się w kreatywne działania, takie jak rysowanie, rzemiosło lub czytanie. To wspaniały pomysł, John. Pomaga pobudzić wyobraźnię i utrzymuje ich zaangażowanie. Powinniśmy również upewnić się, że podczas przerwy mają wystarczająco dużo odpoczynku i relaksu. Zdecydowanie. Ważne jest, aby naładowali się i byli gotowi na następną kadencję. Może możemy mieć dzień piżamy, w którym wszyscy zostaniemy i spędzimy przytulny dzień w domu. To brzmi cudownie, John. To będzie dzień relaksu i zabawy. Pamiętajmy również, aby zrównoważyć ich wolny czas z niektórymi zajęciami edukacyjnymi, takimi jak łamigłówki lub gry edukacyjne. Dobry punkt, John. Nauka może być przyjemna, nawet podczas przerwy. Jestem wdzięczny za nadchodzące wakacje. Daje nam szansę na ponowne nawiązanie kontaktu z naszymi dziećmi. Ja też, John. Czas rodzinny jest cenny i nie mogę się doczekać, aby go jak najlepiej wykorzystać. Zadbamy o to, aby stworzyć szczęśliwą i niezapomnianą przerwę dla naszych dzieci. Absolutnie, John. Ich szczęście jest naszym priorytetem. Zacznijmy planować i sprawimy, że będzie to wyjątkowy czas dla wszystkich. Jestem wdzięczna,
że jesteś moim partnerem, Anno. Tworzymy świetny zespół w tworzeniu wspaniałych doświadczeń dla naszej rodziny. I ja czuję to samo, John. Razem możemy sprawić, że ta przerwa świąteczna będzie naprawdę radosna i niezapomniana. Lekcja 4. Czy oglądałeś ostatnio jakieś dobre programy telewizyjne? Cześć Anna, oglądałaś ostatnio jakieś dobre programy telewizyjne? Cześć, John! Tak, oglądałem nową serię. To jest naprawdę dobre. Och, to brzmi interesująco. Jak to się nazywa? Nazywa się Korona. Chodzi o brytyjską rodzinę królewską. Słyszałem o tym. Czy to dramat czy dokument? To dramat historyczny. Aktorstwo i opowiadanie historii są niesamowite. To brzmi intrygująco. Lubię programy oparte na prawdziwych wydarzeniach. Wtedy na pewno ci się spodoba. Zapewnia fascynujący wgląd w historię Wielkiej Brytanii. Dodam go do mojej listy obserwowanych. Jakieś inne programy, które polecasz? Stranger Things to kolejny świetny spektakl. To mieszanka science fiction, tajemnicy i przygody. Słyszałem wiele pozytywnych recenzji na ten temat. Powinienem spróbować. Zdecydowanie. Jest urzekający i utrzymuje cię na krawędzi siedzenia. Dzięki za rekomendację, Anna. Zawsze szukam nowych programów do obejrzenia. Witaj, John. Lubię odkrywać i dzielić się dobrymi programami telewizyjnymi. Miło jest się zrelaksować z dobrą serią po długim dniu. Absolutnie. To świetny sposób na ucieczkę do różnych światów i historii. A jeszcze lepiej, gdy znajdujemy programy, które oboje lubimy oglądać. Zgadzam się, John. To świetny sposób na wspólne spędzanie czasu i angażowanie się we wspólne zainteresowania. Zróbmy plan obejrzenia kilku odcinków wkrótce razem. Brzmi jak plan, John. Możemy przygotować przekąski i spędzić przytulny wieczór telewizyjny. Nie mogę się doczekać, Anna. To będzie relaksujący i przyjemny wieczór. Ja też, John. Zróbmy popcorn i przygotujmy się na dobry występ. Cieszę się, że mamy tę chwilę, aby się zrelaksować i cieszyć się swoim towarzystwem. Ja też, John. To małe rzeczy sprawiają, że życie jest przyjemniejsze. Absolutnie, Anna. Pielęgnijmy tę chwilę i jak najlepiej wykorzystajmy nasze wieczory telewizyjne razem. Nie mogłem się bardziej zgodzić, John. Oto dobre pokazy i dobry czas. Lekcja 5. Nasz sąsiad chce przekazać swojego kota. Cześć Anna, zgadnij co. Nasz sąsiad chce podarować swojego kota. Cześć, John! Och, naprawdę. To interesujące. Dlaczego chcą rozdać swojego kota? Wspomnieli, że mają pewne zmiany w swojej sytuacji życiowej i nie mogą już opiekować się kotem. Widzę. To dla nich niefortunne, ale może to być okazja dla kogoś innego, aby dać kotowi kochający dom. Dokładnie. Pomyślałem, że może moglibyśmy rozważyć adopcję kota. Nasze dzieci prosiły o zwierzaka. To dobry pomysł, John. Posiadanie zwierzaka może nauczyć ich odpowiedzialności i być źródłem towarzystwa. Zgadzam się.
Plus, byłoby miło mieć futrzanego przyjaciela w domu. Powinniśmy porozmawiać z naszym sąsiadem i dowiedzieć się więcej o osobowości i potrzebach kota. Zdecydowanie. Ważne jest, aby kot dobrze pasował do naszej rodziny i stylu życia. Powinniśmy również rozważyć, czy mamy czas i zasoby, aby właściwie dbać o kota. Absolutnie. Posiadanie zwierzaka wymaga zaangażowania i uwagi. Porozmawiajmy z dziećmi i zobaczmy, co myślą o posiadaniu kota jako nowego członka rodziny. Dobry pomysł, Anna. Ich opinia ma znaczenie i ważne jest, aby zaangażować ich w proces decyzyjny. Jeśli zdecydujemy się adoptować kota, powinniśmy również umówić się na wizytę u weterynarza w celu przeprowadzenia kontroli. To odpowiedzialne podejście, Anna. Chcemy zapewnić kotowi zdrowie i dobre samopoczucie. Zbierzmy więcej informacji i omówmy je dalej przed podjęciem ostatecznej decyzji. Zgadzam się, Anna. To ważna decyzja i chcemy się upewnić, że jest właściwa dla naszej rodziny. Niezależnie od tego, czy adoptujemy kota, czy nie, naszym sąsiadem jest myślenie o znalezieniu dobrego domu dla swojego zwierzaka. Absolutnie, Anna. Pokazuje ich troskę i odpowiedzialność za dobre samopoczucie kota. Pamiętajmy o dobrobycie kota, rozważając naszą decyzję. Zdecydowanie, Anna. Zadbamy o to, aby dokonać dobrze świadomego wyboru, który będzie najlepszy dla wszystkich zaangażowanych. Cieszę się, że prowadzimy tę rozmowę, John. Pokazuje naszą troskliwość i rozważanie. Ja też, Anno. Ważne jest, aby podchodzić do takich decyzji z ostrożnością i otwartą komunikacją. Jakąkolwiek decyzję podejmiemy, jestem pewien, że będzie właściwa dla naszej rodziny. Czuję to samo, Anno. Nasza miłość i troska poprowadzą nas w dokonaniu najlepszego wyboru. Lekcja 6. W pobliżu będziemy mieli nowy szpital. Cześć, Anno. Słyszałeś o nowym szpitalu budowanym w naszym mieście? Cześć, John! Tak, słyszałem kilka wiadomości na ten temat. To ekscytujące, że w pobliżu będziemy mieć nowy szpital. Zdecydowanie. Przyniesie to więcej opcji opieki zdrowotnej i lepszy dostęp do usług medycznych. To świetna wiadomość dla naszej społeczności. Ważne jest, aby mieć wysokiej jakości placówki opieki zdrowotnej blisko domu. Zgadzam się. Będzie to wygodne dla nas i naszych sąsiadów w nagłych wypadkach medycznych. Mam nadzieję, że nowy szpital będzie miał zaawansowany sprzęt medyczny i wykwalifikowanych pracowników służby zdrowia. Czytałem, że będzie to najnowocześniejszy ośrodek z szeroką gamą specjalności medycznych. To imponujące. Oznacza to, że nie będziemy musieli podróżować daleko na specjalistyczne zabiegi lub operacje. Stworzy również możliwości zatrudnienia dla pracowników służby zdrowia w naszym mieście. To pozytywny wpływ. Przyczyni się do lokalnej gospodarki i zapewni zatrudnienie. Ciekawi mnie, kiedy szpital ma otworzyć swoje drzwi. Nie jestem pewien dokładnej daty, ale słyszałem, że zostanie otwarta w przyszłym roku. Powinniśmy mieć oko na wszelkie aktualizacje lub ogłoszenia dotyczące otwarcia. Absolutnie. Ciekawie byłoby wybrać się na wycieczkę po nowym szpitalu, gdy będzie gotowy. To dobry pomysł. Daje nam to szansę zobaczenia obiektów i dowiedzenia się więcej o oferowanych przez nich usługach.
Mam nadzieję, że nowy szpital skupi się również na zapewnianiu współczującej i skoncentrowanej na pacjentce opieki. Tak, to jest kluczowe. Dobre samopoczucie i komfort pacjentów powinny być zawsze priorytetem. Cieszymy się, że wkrótce będziemy mieli do dyspozycji nowoczesną placówkę opieki zdrowotnej. Zdecydowanie. To pozytywny rozwój dla naszego miasta i ogólnej infrastruktury opieki zdrowotnej. Bądźmy na bieżąco i dzielmy się wszelkimi informacjami na temat nowego szpitala. Brzmi jak plan, Anna. Ważne jest, aby informować siebie i naszych sąsiadów. Jestem wdzięczny, że mamy dobre opcje opieki zdrowotnej w naszym mieście. Przynosi spokój ducha. Czuję to samo, Anno. To pocieszające wiedzieć, że wysokiej jakości opieka medyczna będzie łatwo dostępna. Mamy szczęście, że mamy ten nowy dodatek do zasobów opieki zdrowotnej naszego miasta. Absolutnie, Anna. To krok naprzód w poprawie dobrobytu naszej społeczności. Miejmy nadzieję, że nowy szpital zaspokoi potrzeby naszych mieszkańców i zapewni doskonałą opiekę. Mam wielkie nadzieje, Anno. Oto zdrowsza przyszłość naszego miasta z nowym szpitalem. Lekcja 7. Czy wiesz, które zwierzę jest najszybsze na świecie? Cześć Anna, czy wiesz, które zwierzę jest najszybsze na świecie? Cześć, John! Myślę, że to gepard. Potrafią biegać naprawdę szybko, prawda? Zgadza się, Anna. Gepardy są znane ze swojej niesamowitej prędkości. Jak szybko mogą biegać? Mogą osiągnąć prędkość do 70 mil na godzinę, 113 km na godzinę. Wow, to niesamowite! Nic dziwnego, że są uważane za najszybsze zwierzę lądowe. Tak, ich szybkość pomaga im złapać zdobycz podczas polowań. Czy są jakieś inne zwierzęta, które są bardzo szybkie? Tak, kolejnym szybkim zwierzęciem jest sokół wędrowny. To najszybszy ptak na świecie. Naprawdę. Jak szybko może latać? Sokół wędrowny może osiągnąć prędkość ponad 240 mil na godzinę, 386 km na godzinę podczas nurkowań myśliwskich. To niesamowite! To musi być imponujący widok do zobaczenia. Absolutnie. To fascynujące, jak różne zwierzęta przystosowały się do bycia szybkimi na swój własny sposób. Czy są jakieś inne zwierzęta, które znasz, które są wyjątkowo szybkie? Tak, żaglowiec jest znany jako najszybszy pływak wśród ryb. Jak szybko potrafi pływać? Może pływać z prędkością do 68 mil na godzinę, 110 km na godzinę. To imponujące jak na rybę. Rzeczywiście. To niesamowite widzieć różnorodność prędkości i umiejętności w królestwie zwierząt. Poznanie tych szybkich zwierząt jest naprawdę interesujące. Zgadzam się, Anna. Natura ma niesamowite stworzenia o niezwykłych zdolnościach. Fascynujące jest zobaczyć, jak ewoluowali, aby przetrwać i rozwijać się w swoim środowisku. Absolutnie. To przypomnienie różnorodności i cudów świata przyrody. Dziękuję za podzielenie się tą informacją, John. Nauczyłem się dzisiaj czegoś nowego. Witamy, Anno. Cieszę się, że mogłem podzielić się z Wami kilkoma interesującymi faktami.
Natura nigdy nie przestaje mnie zadziwiać. Zawsze chętnie dowiem się o tym więcej. Czuję to samo, Anno. Zawsze jest coś nowego i fascynującego do odkrycia. Kontynuujmy odkrywanie i docenianie cudów Królestwa Zwierząt. Absolutnie, Anna. To niekończące się źródło fascynacji i nauki. Lekcja 8. Słyszałem o ciekawej trasie turystycznej w pobliżu. Cześć Anna, słyszałem o ciekawej trasie turystycznej w pobliżu. Chciałbyś wybrać się na wycieczkę? Cześć, John! Pewnie, zawsze jestem gotowy na przygodę na świeżym powietrzu. Opowiedz mi więcej o szlaku turystycznym. Nazywa się Leśny Szlak. Jest znany ze swojego malowniczego piękna i różnorodnej dzikiej przyrody. To brzmi cudownie. Jak długi jest szlak? Ma około 8 km długości, więc jest to umiarkowana wędrówka, która powinna być dla nas łatwa do opanowania. Świetnie! Czy na szlaku znajdują się jakieś konkretne punkty orientacyjne lub ciekawe miejsca? Tak, jest piękny wodospad w połowie drogi. To idealne miejsce na przerwę i podziwianie widoków. Uwielbiam wodospady. Będzie to świetna okazja do zrobienia kilku zdjęć. Zdecydowanie. Szlak przebiega również przez gęsty las, więc będziemy otoczeni bujną zielenią. Uważam, że lasy są tak spokojne i orzeźwiające. Będzie to miła ucieczka z miasta. Nie mogłam się bardziej zgodzić, Anna. Natura ma sposób na odmłodzenie naszych umysłów i duchów. Czy szlak jest dobrze oznakowany? Chcę mieć pewność, że się nie zgubimy. Tak, szlak jest dobrze utrzymany i ma wyraźne znaczniki po drodze. Nie powinniśmy mieć problemów z pozostaniem na dobrej drodze. To uspokajające. Nie jestem najbardziej doświadczonym wędrowcem, ale lubię przebywać na łonie natury. Nie martw się, Anna. Nie jest to trudny szlak i możemy poświęcić trochę czasu na cieszenie się otoczeniem. Dziękuję, że byłeś wobec mnie cierpliwy, John. Doceniam to. Oczywiście, Anna. Najważniejsze jest, aby wspólnie przeżyć bezpieczne i przyjemne doświadczenie. Czy musimy zabrać ze sobą jakiś specjalny sprzęt lub zapasy na wędrówkę? Zawsze dobrze jest nosić wygodne buty turystyczne i zabrać ze sobą plecak z wodą, przekąskami i filtrem przeciwsłonecznym. To ma sens. Upewnię się, że spakuję te niezbędne rzeczy. Świetnie. Sprawdźmy również prognozę pogody przed wyjazdem, tylko po to, aby być przygotowanym. Dobry punkt, John. Chcemy mieć pewność, że mamy odpowiednią odzież do warunków. Jestem podekscytowana tą wędrówką, Anna. To szansa na odkrywanie przyrody i wspólne spędzenie czasu. Ja też, John. Nie mogę się doczekać piękna i spokoju leśnego szlaku. Ustalmy datę i sprawimy, że tak się stanie. To będzie dla nas niezapomniana przygoda. Zgadzam się, John. Nie mogę się doczekać, aby wyruszyć z tobą w tę wędrówkę. To będzie wspaniałe doświadczenie, Anna. Do zobaczenia wkrótce i przygotujmy się na naszą wędrówkę. Do zobaczenia wkrótce, John. Odliczam dni. Lekcja 9. Myślałem o podróży do Londynu. Cześć Anna, myślałem o podróży do Londynu. Co myślisz? Cześć, John! To brzmi jak świetny pomysł.
Londyn to tętniące życiem i historyczne miasto. Wiele słyszałem o jego słynnych zabytkach, takich jak Big Ben i Tower Bridge. Tak, w Londynie jest tak wiele do zobaczenia i zrobienia. Możemy zwiedzać muzea, odwiedzić parki i poznać lokalną kulturę. To brzmi fantastycznie. Szczególnie interesuje mnie wizyta w British Museum i zobaczenie kamienia Rosetta. Muzeum Brytyjskie to zdecydowanie obowiązkowa wizyta. Zobaczymy niesamowite artefakty z różnych części świata. Jestem również podekscytowany próbowaniem tradycyjnych brytyjskich potraw, takich jak ryby z frytkami i podwieczorek. Absolutnie! Będzie to świetna okazja, aby oddać się pysznej kuchni brytyjskiej. Słyszałem, że system transportu publicznego w Londynie jest dość wydajny. Ułatwi to poruszanie się po mieście. To prawda. Możemy skorzystać ze słynnych czerwonych dwupiętrowych autobusów lub pojechać metrem, aby zwiedzić różne części miasta. Warto również rozważyć przejażdżkę łodzią po Tamizie, aby uzyskać inną perspektywę miasta. To świetna sugestia, John. Byłby to malowniczy sposób na zobaczenie niektórych kultowych zabytków wzdłuż rzeki. Powinniśmy również zaplanować wizytę w Pałacu Buckingham i spróbować być świadkami ceremonii zmiany straży. To klasyczne doświadczenie z Londynu. Ciekawie będzie zobaczyć królewskie tradycje z bliska. Jestem podekscytowany zanurzeniem się w lokalnej kulturze, a może nawet oglądaniem pokazu teatralnego w West Endzie. Scena teatralna w Londynie jest znana na całym świecie. Byłoby niezapomnianym przeżyciem obejrzeć tam występ na żywo. Poświęćmy trochę czasu na relaks i cieszenie się pięknymi parkami w Londynie, takimi jak Hyde Park czy St. James's Park. Dobry pomysł, John. Miło będzie wybrać się na spokojny spacer i zrobić piknik w jednej z tych terenów zielonych. Powinniśmy zacząć badać i planować nasz plan podróży, aby jak najlepiej wykorzystać naszą podróż do Londynu. Zdecydowanie. Zawsze dobrze jest być przygotowanym i mieć przybliżone wyobrażenie o miejscach, które chcemy odwiedzić. Naprawdę nie mogę się doczekać tej przygody, Anno. To będzie niesamowita podróż do zapamiętania. Ja też, John. Odkrywanie tętniącego życiem Londynu z tobą będzie fantastycznym przeżyciem. Niech to się stanie, Anna. Będziemy się świetnie bawić, odkrywając wszystko, co Londyn ma do zaoferowania. Absolutnie, John. Londyn, nadchodzimy! Lekcja 10. Powinniśmy porozmawiać o odprawie na lotnisku. Cześć Anna, czy jesteś gotowa na naszą podróż? Powinniśmy porozmawiać o odprawie na lotnisku. Cześć, John! Tak, jestem podekscytowany. Porozmawiajmy o procesie odprawy na lotnisku. Po pierwsze, musimy upewnić się, że mamy przy sobie paszporty i bilety. To ważne dokumenty, które musimy okazać przy kasie odprawy. Powinniśmy również sprawdzić ograniczenia dotyczące wagi i wielkości naszego bagażu. To dobry punkt. Nie chcemy żadnych niespodzianek ani dodatkowych opłat za torby z nadwagą. Zważmy nasze walizki w domu, aby upewnić się, że spełniają wymagania linii lotniczych. Dobrym pomysłem jest zapakowanie płynów lub żeli w przeźroczystą, zamykaną torbę dla bezpieczeństwa. To prawda. Nie chcemy żadnych problemów z procesem kontroli bezpieczeństwa.
Po przybyciu na lotnisko musimy znaleźć licznik odprawy dla naszej linii lotniczej. Tak, zwykle są znaki lub tablice informacyjne, które prowadzą nas do właściwego licznika. W kasie odprawy będziemy musieli pokazać personelowi linii lotniczej nasze paszporty i bilety. Zadają nam również kilka pytań i mogą dać nam nasze karty pokładowe. Karta pokładowa jest ważnym dokumentem. Pokazuje numery naszych miejsc i bramę odjazdu. Po zameldowaniu powinniśmy przejść do strefy kontroli bezpieczeństwa. Będziemy musieli umieścić nasze torby na przenośniku taśmowym do badań rentgenowskich. Będziemy musieli przejść przez wykrywacz metalu lub skaner ciała. Ważne jest, aby postępować zgodnie z instrukcjami personelu ochrony podczas procesu. Gdy przejdziemy przez ochronę, możemy udać się do bramy wyjściowej. Dobrym pomysłem jest sprawdzenie wyświetlacza informacji o locie, aby potwierdzić nasz numer bramy. I powinniśmy dotrzeć do bramy na czas, żeby nie przegapić naszego lotu. Jeśli mamy jakiekolwiek pytania lub potrzebujemy pomocy, zawsze możemy zapytać personel lotniska. Zazwyczaj są pomocni i gotowi do pomocy pasażerom. To prawda. Mogą udzielić informacji o udogodnieniach, sklepach lub restauracjach na lotnisku. Na koniec powinniśmy przechowywać nasze dokumenty podróży i karty pokładowe w bezpiecznym miejscu. Tak, ważne jest, aby były łatwo dostępne w razie potrzeby. Zameldowanie na lotnisku może wydawać się przytłaczające, ale jeśli postępujemy zgodnie z procesem krok po kroku, będzie płynnie. Zgadzam się, John. Upewnijmy się, że wszystko jest w porządku i przygotujmy się na bezproblemowe zameldowanie. Absolutnie, Anna. Jesteśmy prawie gotowi na rozpoczęcie naszej podróży. To ekscytujący czas. Nie mogę się doczekać odkrywania nowych miejsc z tobą, John. Przeżyjmy wspaniałą wycieczkę. Zdecydowanie, Anna. Zróbmy razem niezapomniane wspomnienia. Miej bezpieczny lot. Lekcja 11. Czy zauważyłeś, jak czyste są ulice w tym mieście? Cześć Anna, zauważyłaś, jak czyste są ulice w tym mieście? Cześć, John! Tak, mam. To imponujące, jak dobrze są utrzymane i uporządkowane. Absolutnie. Widziałem pracowników regularnie zamiatających i zbierających śmieci. Wspaniale jest widzieć wysiłek, jaki wkładają, aby ulice były czyste i zachęcające. To sprawia, że spacery po mieście są przyjemnym doświadczeniem. Zgadzam się. Miło jest widzieć, że ludzie są dumni z utrzymania czystości swojego otoczenia. Pokazuje również szacunek dla środowiska i społeczności. Zdecydowanie. Czyste miasto robi pozytywne wrażenie również na odwiedzających. Odzwierciedla ogólną jakość życia w mieście. To inspirujące. To sprawia, że chcę również przyczynić się do utrzymania czystości własnego otoczenia. Liczy się każdy mały wysiłek. Możemy zacząć od właściwego usuwania własnych śmieci. A jeśli zobaczymy jakiś śmieci, możemy go podnieść i wrzucić do pobliskiego kosza. To świetny pomysł. Możemy dawać przykład i zachęcać innych do tego samego. Ważne jest, aby stworzyć czyste i zrównoważone środowisko, z którego każdy może się cieszyć. Absolutnie. Nadal doceniajmy i dbajmy o czyste ulice w tym mieście.
Zgadzam się, John. To coś, z czego wszyscy możemy być dumni. Lekcja 12. Wydrukuj nowe wizytówki dla naszego nowego pracownika. Cześć Anna, myślę, że czas wydrukować nowe wizytówki dla naszego nowego pracownika. Co myślisz? Cześć, John. Zgadzam się. Ważne jest, aby mieć zaktualizowane wizytówki dla naszego zespołu. Na karcie powinniśmy podać imię i nazwisko nowego pracownika, stanowisko i dane kontaktowe. Zdecydowanie. Jest niezbędny do nawiązywania kontaktów i robienia profesjonalnego wrażenia. Powinniśmy również uwzględnić logo i kolory naszej firmy, aby zachować spójność marki. To dobry punkt. Spójność jest kluczem do naszej tożsamości biznesowej. Czy masz jakieś pomysły projektowe lub preferencje dotyczące nowych wizytówek? Myślę, że powinniśmy zachować prostotę i czystość, z profesjonalnym wyglądem. Zgadzam się. Minimalistyczny projekt z wyraźnymi czcionkami i odpowiednimi informacjami będzie skuteczny. Powinniśmy również wziąć pod uwagę rozmiar i materiał karty. Coś trwałego i łatwego do przenoszenia. To prawda. Chcemy, aby karty wytrzymały regularne użytkowanie i robiły trwałe wrażenie. Czy powinniśmy podać dodatkowe szczegóły, takie jak nasze portale społecznościowe lub strona internetowa? Zależy to od roli nowego pracownika i informacji, którymi chcą się podzielić. Dobrze. Powinniśmy omówić to z nowym członkiem personelu, aby upewnić się, że jego preferencje są brane pod uwagę. Po sfinalizowaniu projektu i informacji możemy wysłać je do usługi drukarskiej. Przed wydrukowaniem całej partii powinniśmy poprosić o dowód, aby sprawdzić błędy lub korekty. Dobry pomysł. Ważne jest, aby mieć dokładne i bezbłędne wizytówki. A gdy otrzymamy wydrukowane karty, możemy je rozdać zespołowi i nowemu pracownikowi. Powinniśmy również zachować kilka dodatkowych kart na wypadek, gdybyśmy potrzebowali więcej w przyszłości. Absolutnie. Zawsze dobrze jest być przygotowanym i mieć pod ręką zapasowe karty. Cieszę się, że zadbamy o ten szczegół dla naszego nowego członka zespołu. To pokazuje profesjonalizm. Ważne jest, aby zapewnić im narzędzia niezbędne do reprezentowania naszej firmy. Zgadzam się, Anna. Zacznijmy od projektowania i drukowania nowych wizytówek. Cieszę się, że widzę ostateczny wynik. Będzie to świetny dodatek do profesjonalnego wizerunku naszego zespołu. Dziękuję za wkład, Anno. Twoje pomysły i dbałość o szczegóły są cenne. Podobnie, John. Doceniam Twoją współpracę w wzmacnianiu naszego zespołu. Lekcja 13. Musimy osobiście spotkać ważnego klienta. Cześć Anna, właśnie rozmawiałem z ważnym klientem. Musimy porozmawiać o spotkaniu z nimi osobiście. Cześć, John! To brzmi jak świetna okazja. Kiedy i gdzie jest spotkanie? Spotkanie zaplanowano na przyszły tydzień. Spotkamy się w ich biurze w centrum miasta. To fantastyczne. Powinniśmy przygotować się na zrobienie dobrego wrażenia. Absolutnie. Musimy zbadać pochodzenie klienta i zrozumieć jego potrzeby. Ważne jest, aby mieć wiedzę i gotowość do odpowiedzi na wszelkie pytania lub wątpliwości, które mogą mieć. Upewnię się, że przyniosę próbki naszych produktów lub jakichkolwiek odpowiednich materiałów.
To dobry pomysł. Pomoce wizualne mogą pomóc zilustrować naszą ofertę i sprawić, że prezentacja będzie bardziej atrakcyjna. Musimy również ubrać się profesjonalnie na spotkanie. Tak, powinniśmy nosić strój biznesowy, aby okazać szacunek i profesjonalizm. Powinniśmy przyjechać kilka minut wcześniej na spotkanie, aby pokazać punktualność. Przebywanie na czas ma kluczowe znaczenie. Pokazuje, że cenimy ich czas i jesteśmy wiarygodni. Podczas spotkania powinniśmy aktywnie słuchać klienta i zadawać odpowiednie pytania. Zgadza się. Zrozumienie ich potrzeb i obaw pomoże nam dostosować nasze rozwiązania do ich wymagań. Powinniśmy również być pewni siebie i wyrazisty podczas prezentacji naszych pomysłów lub propozycji. Zaufanie jest kluczem. Pomaga budować zaufanie i pokazuje, że wierzymy w nasze produkty lub usługi. Po spotkaniu powinniśmy skontaktować się z e-mailem z podziękowaniami lub telefonicznie. Wyrażanie wdzięczności i uznania za poświęcony czas to miły gest. Ważne jest również, aby zwrócić uwagę na wszelkie elementy działania lub kolejne kroki omówione podczas spotkania. Śledzenie szczegółów pomoże nam zachować porządek i zapewnić terminową kontrolę. Przygotujmy program lub zarys spotkania, aby pozostać skupionym i jak najlepiej wykorzystać nasz czas. To dobry plan. Pomoże nam pozostać na dobrej drodze i obejmować wszystkie ważne punkty. Nie mogę się doczekać tego spotkania. To świetna okazja dla naszego biznesu. Ja też, John. Upewnijmy się, że jesteśmy dobrze przygotowani i gotowi zaimponować klientowi. Razem możemy wywrzeć pozytywny wpływ i zbudować silną relację z klientem. Absolutnie, John. Pracujmy nad udanym spotkaniem i przyszłą współpracą. Dziękuję za Twoje spostrzeżenia, Anno. Twój wkład jest cenny w naszych przygotowaniach. Podobnie, John. Doceniam Twoją współpracę i zaangażowanie w nasz sukces. Lekcja 14. Świętowanie Nowego Roku. Cześć Anna, zbliża się Nowy Rok. Jak powinniśmy to świętować? Cześć John! To ekscytujące. Możemy zaplanować małe spotkanie z przyjaciółmi i rodziną. To brzmi jak świetny pomysł. Możemy mieć przytulne spotkanie u nas. Powinniśmy udekorować dom balonami, streamerami i może jakimś świątecznym światłem. Absolutnie. Stworzy radosną i uroczystą atmosferę. Możemy przygotować pyszne jedzenie i przekąski dla każdego. Dobre myślenie. Finger food i przekąski są zawsze hitem podczas spotkań. Powinniśmy również wypić napoje, zarówno alkoholowe, jak i bezalkoholowe, aby zaspokoić preferencje wszystkich. Ważne jest, aby upewnić się, że każdy ma coś, czym może się cieszyć. Możemy zagrać żywą muzykę w tle, aby ustawić nastrój na uroczystość. To dobra sugestia. Muzyka zawsze dodaje świątecznego ducha. Gdy zbliża się północ, możemy zebrać się na odliczanie do Nowego Roku. Tak, możemy mieć zegar lub timer, aby zaznaczyć ostatnie sekundy roku. A kiedy zegar uderzy o północ, możemy tostić szampanem lub musującym sokiem. Tradycją jest podniesienie szklanki i życzenie sobie szczęśliwego Nowego Roku.
Powinniśmy też mieć jakieś imprezowe papers lub konfetti, aby ten moment był jeszcze bardziej wyjątkowy. To fajny pomysł. Dodaje odrobinę emocji i radości uroczystości. Po odliczaniu możemy wymienić się uściskami i życzeniami na wspaniały rok przed nami. Nadszedł czas, aby wyrazić wdzięczność i czekać na nowe początki. Możemy również obejrzeć pokaz fajerwerków w telewizji lub wyjść na zewnątrz, jeśli są jakieś w pobliżu. Oglądanie fajerwerków to zawsze magiczny sposób na powitanie nowego roku. Przez cały wieczór możemy zagrać w gry lub dzielić się historiami i śmiechem. Wspólne spędzanie czasu i tworzenie wspomnień sprawia, że uroczystości są niezapomniane. Nie zapomnij zrobić kilku zdjęć, aby uchwycić szczęśliwe chwile. Zdecydowanie. Zdjęcia pomogą nam pielęgnować wspomnienia tej wyjątkowej nocy. Nie mogę się doczekać świętowania Nowego Roku z Tobą, John. To będzie fantastyczny wieczór. Podobnie, Anna. Niech będzie to noc do zapamiętania i rozpoczęcia nowego roku z radością i pozytywnością. Dziękuję za entuzjazm, John. Twoja energia sprawia, że uroczystości są jeszcze przyjemniejsze. Dziękuję, Anno, za pomysły i współpracę. Przeżyjmy razem wspaniałe świętowanie Nowego Roku. Lekcja 15. Wymiana mojego starego telefonu komórkowego. Cześć Anna, zastanawiałem się nad wymianą mojego starego telefonu komórkowego. Co o tym myślisz? Cześć, John! To może być dobry pomysł. Jak długo masz swój obecny telefon? Mam go od około 3 lat. Zaczyna wykazywać oznaki zużycia. To zrozumiałe. Technologia rozwija się szybko, a nowsze telefony oferują więcej funkcji. To prawda. Zauważyłem, że mój telefon jest wolniejszy w porównaniu z nowszymi modelami. Zastanawiałeś się, jakie funkcje chciałbyś mieć w nowym telefonie? Chciałbym telefon z lepszym aparatem i większą pojemnością. Są to ważne czynniki, które należy wziąć pod uwagę, zwłaszcza jeśli lubisz robić zdjęcia lub pobierać aplikacje. Chcę też telefon z dłuższą żywotnością baterii. Mój obecny telefon nie działa tak długo, jak kiedyś. Żywotność baterii jest zdecydowanie kluczowa. To frustrujące, gdy telefon szybko umiera. Badałem kilka opcji online. Istnieje wiele modeli do wyboru. Dobrym pomysłem jest przeczytanie recenzji i porównanie różnych marek i modeli przed podjęciem decyzji. Sprawdzałem również ceny, aby upewnić się, że pasuje do mojego budżetu. Ustalanie budżetu jest sprytne. Pomaga zawęzić opcje i zapobiega nadmiernym wydatkom. Myślę, że odwiedzę kilka sklepów, aby osobiście zobaczyć telefony i poczuć je. To dobry plan. Zawsze warto zobaczyć i przytrzymać telefon przed dokonaniem zakupu. Sprawdzę również, czy są dostępne bieżące promocje lub rabaty. Świetny pomysł. Możesz znaleźć dobrą ofertę i zaoszczędzić trochę pieniędzy. Gdy zdecyduję się na model, upewnię się, że przeniesie wszystkie moje dane i kontakty na nowy telefon. Ważne jest, aby wykonać kopię zapasową danych i zapewnić płynne przejście do nowego urządzenia. Absolutnie. Nie chcę stracić ważnych informacji.
Jeśli potrzebujesz pomocy w konfiguracji nowego telefonu, nie krępuj się zapytać. Jestem tu, by Ci pomóc. Dziękuję, Anna. Doceniam Twoją ofertę. Mogę Cię o tym zabrać. W ogóle nie ma problemu, John. Chętnie pomogę. Jestem podekscytowany otrzymaniem nowego telefonu. Będzie to nowy początek ze zaktualizowanymi funkcjami. Jestem pewien, że będziesz cieszyć się zaletami nowego telefonu. Powodzenia w poszukiwaniach, John. Dzięki, Anna. Będę Cię informował o tym, który telefon ostatecznie wybieram. Brzmi dobrze, John. Nie mogę się doczekać, aby usłyszeć o Twoim nowym urządzeniu. Lekcja 16. Myślę, że nadszedł czas, aby zainstalować program antywirusowy. Cześć, Anna. Ostatnio mam problemy z komputerem. Myślę, że nadszedł czas, aby zainstalować program antywirusowy. Co o tym myślisz? Cześć, John! To mądra decyzja. Posiadanie programu antywirusowego może pomóc chronić komputer przed złośliwym oprogramowaniem i wirusami. Zauważyłem, że mój komputer działa wolniej i czasami pojawiają się dziwne wyskakujące reklamy. Są to oznaki, że komputer może być zainfekowany. Zainstalowanie programu antywirusowego może pomóc wykryć i usunąć wszelkie zagrożenia. Który program antywirusowy poleciłbyś? Dostępnych jest kilka renomowanych programów antywirusowych. Niektóre popularne to Avast, Norton i McAfee. Czy są łatwe w instalacji i użyciu? Tak, większość programów antywirusowych ma przyjazne dla użytkownika interfejsy i oferuje instrukcje instalacji krok po kroku. Jak często powinienem uruchamiać skanowanie na moim komputerze? Dobrą praktyką jest przeprowadzanie regularnego skanowania przynajmniej raz w tygodniu, aby upewnić się, że komputer jest wolny od jakichkolwiek zagrożeń. Czy program antywirusowy spowolni mój komputer? Podczas gdy niektóre programy antywirusowe mogą mieć niewielki wpływ na wydajność komputera, większość nowoczesnych programów została zaprojektowana tak, aby zminimalizować wszelkie spowolnienia. Czy powinienem zdecydować się na wersję darmową, czy zainwestować w wersję płatną? Darmowe wersje programów antywirusowych zapewniają podstawową ochronę, ale wersje płatne często oferują dodatkowe funkcje i bardziej kompleksowe bezpieczeństwo. To zależy od konkretnych potrzeb i budżetu. Myślę, że zdecyduję się na płatną wersję, aby mieć lepszą ochronę. Czy znasz jakieś wiarygodne strony internetowe, z których możesz kupić program? Możesz kupować programy antywirusowe bezpośrednio z oficjalnych stron internetowych odpowiednich firm programistycznych. Zawsze najlepiej kupować z zaufanych źródeł. Upewnię się, że to zrobię. Dzięki za radę, Anna. Witaj, John. Ważne jest, aby priorytetowo traktować bezpieczeństwo komputera i danych. Po zainstalowaniu programu antywirusowego zaplanuję regularne aktualizacje, aby był aktualny. To świetny pomysł. Regularne aktualizacje zapewniają, że program antywirusowy ma najnowsze poprawki bezpieczeństwa i może skutecznie chronić komputer. Cieszę się, że przeprowadziliśmy tę rozmowę. Teraz czuję się pewniej, jeśli chodzi o zabezpieczenie mojego komputera. Chętnie pomogę, John. Jeśli masz więcej pytań lub potrzebujesz pomocy podczas procesu instalacji, skontaktuj się ze mną. Dziękuję, Anna. Doceniam Twoje wsparcie.
W ogóle nie ma problemu, John. Uważaj i bądź bezpieczny w internecie. Ty też, Anna. Jeszcze raz dziękuję. Lekcja 17. Słyszałem, że nadchodzi tajfun. Cześć Anno, słyszałem, że nadchodzi tajfun. Przygotowałeś się na to? Cześć, John! Tak, miałem oko na raporty pogodowe. Zrobiłem kilka przygotowań na wszelki wypadek. Dobrze to usłyszeć. Jakie przygotowania powinniśmy zrobić na tajfun? Ważne jest, aby zabezpieczyć luźne przedmioty na zewnątrz, takie jak meble ogrodowe lub rośliny, które mogą zostać zdmuchnięte przez silne wiatry. Upewnię się, że przyniosę wszelkie przedmioty, które mogą być łatwo porwane przez wiatr. Dodatkowo powinniśmy zaopatrzyć się w niezbędne materiały, takie jak żywność, woda i baterie. Zrobię listę niezbędnych przedmiotów i udam się do sklepu, aby je zdobyć. Dobrym pomysłem jest również posiadanie latarki i radia zasilanego bateryjnie w przypadku przerw w dostawie prądu. Sprawdzę, czy mamy te przedmioty w domu, a jeśli nie, to też je kupię. Pamiętaj, aby naładować swoje urządzenia elektroniczne, takie jak telefon, na wypadek utraty zasilania. To dobre przypomnienie. Naładuję telefon i wszelkie inne urządzenia, których mogę potrzebować. Ważne jest, aby być na bieżąco z warunkami pogodowymi i słuchać wszelkich ostrzeżeń lub porad wydanych przez władze lokalne. Będę mieć oko na wiadomości i radio, aby uzyskać informacje na temat ścieżki i intensywności tajfunu. Jeśli władze zalecają ewakuację, ważne jest, aby postępować zgodnie z ich instrukcjami i przenieść się w bezpieczne miejsce. Absolutnie. Nasze bezpieczeństwo powinno być najwyższym priorytetem w takich sytuacjach. Wreszcie ważne jest, aby podczas burzy pozostać w pomieszczeniach i z dala od okien. Silne wiatry i latające szczątki mogą być niebezpieczne. Upewnię się, że zostanę w bezpiecznym miejscu domu i unikam niepotrzebnego wychodzenia na zewnątrz. Lepiej być bezpiecznym niż żałować. Podejmijmy wszystkie niezbędne środki ostrożności i bądźmy przygotowani. Dziękuję za przypomnienia, Anno. Twoja rada jest cenna w zapewnieniu naszego bezpieczeństwa podczas tajfunu. Witaj, John. Jesteśmy w tym razem. Bądźmy bezpieczni i wspierajmy się nawzajem podczas tajfunu. Rzeczywiście, Anna. Uważaj i bądź bezpieczny. Miejmy nadzieję na minimalny wpływ tajfunu. Lekcja 18. Od dawna nie odbieraliśmy poczty ze skrzynki pocztowej. Cześć Anna. Właśnie zdałem sobie sprawę, że od dawna nie odbieraliśmy poczty ze skrzynki pocztowej. Zauważyłeś? Cześć, John! Masz rację. Całkowicie o tym zapomniałem. Niedługo powinniśmy sprawdzić skrzynkę pocztową. Ciekawe, czy czekają na nas jakieś ważne listy lub paczki. Tak, nie powinniśmy pozwolić, by gromadziło się zbyt długo. Chodźmy dziś odebrać pocztę. Mam nadzieję, że nie ma żadnych rachunków ani ważnych dokumentów, które przegapiliśmy. Lepiej trzymać się tego na bieżąco. Nie chcemy przegapić żadnych ważnych terminów ani informacji. Przyniosę klucz do skrzynki pocztowej i pójdziemy razem zobaczyć, co jest w środku. To brzmi jak plan. Zawsze dobrze jest mieć kogoś przy sobie podczas sprawdzania skrzynki pocztowej. Upewnijmy się, że dokładnie przejrzymy pocztę i odpowiednio ją uporządkujmy. Możemy rozdzielić rachunki,
listy osobiste i wszelkie inne kategorie, aby utrzymać porządek. A jeśli są jakieś pakiety, powinniśmy je otworzyć i zobaczyć, co jest w środku. Tak, ekscytujące jest otrzymywanie paczek. Nie zostawiajmy ich zbyt długo nieotwartych. Po sprawdzeniu wszystkiego możemy pozbyć się wszelkich śmieci lub niechcianych reklam. To dobry pomysł. Nie musimy trzymać niepotrzebnego bałaganu. A jeśli jest coś ważnego lub pilnego, powinniśmy to szybko rozwiązać. Absolutnie. Nie powinniśmy zwlekać z podjęciem działań, jeśli jest coś, co wymaga naszej uwagi. Zróbmy nawyk regularnego sprawdzania skrzynki pocztowej od teraz, abyśmy nie przegapili niczego ważnego. Zgodziłem się. To proste zadanie, które może uchronić nas przed potencjalnymi problemami lub straconymi możliwościami. Dziękuję, że mi przypomniałaś, Anno. Chodźmy od razu odebrać pocztę. Witaj, John. Weźmy klucz i zajmiemy się nim razem. Lekcja 19. Jestem w nastroju na pieczonego kurczaka. Cześć, Anna. Jestem w nastroju na pieczonego kurczaka. Czy wiesz, jak to zrobić? Cześć, John. Tak, mam. W rzeczywistości jest to dość proste. Czy chciałbyś, żebym podzielił się przepisem? To byłoby świetnie. Jak zaczynamy? Najpierw rozgrzej piekarnik do 400 stopni Fahrenheita, 200 stopni Celsjusza. Dobra, rozumiem. Co dalej? Następnie opłucz kurczaka wewnątrz i na zewnątrz zimną wodą i osusz ręcznikami papierowymi. Czy powinniśmy przyprawić kurczaka? Tak, powinniśmy. Kurczaka możemy natrzeć solą, pieprzem i innymi preferowanymi przyprawami. Możesz również dodać zioła, takie jak rozmaryn lub tymianek, aby uzyskać dodatkowy smak. Brzmi pysznie. Co robimy po przyprawieniu? Umieść kurczaka na patelni lub naczyniu do pieczenia, stroną piersią do góry. Czy są jakieś dodatkowe kroki? Tak, możemy włożyć całą cytrynę lub cebulę do wnęki kurczaka, aby dodać smaku. To miła wskazówka. Co nastąpi dalej? Będziemy chcieli związać kurczaka, wiążąc nogi sznurkiem kuchennym. Pomaga to kurczakowi równomiernie gotować. Widzę. I jak długo go pieczemy? Piecz kurczaka w rozgrzanym piekarniku przez około 20 minut na funt, 450 gramów. Tak więc, jeśli jest to 4-funtowy kurczak, powinien pieczyć się przez około 1 godzinę i 20 minut. Dobrze wiedzieć. Czy musimy smażyć kurczaka podczas pieczenia? Tak, dobrym pomysłem jest pieczenie kurczaka co 30 minut. Możesz do tego użyć kroplówki na patelni lub roztopionego masła. Upewnię się, że to zrobię. Coś jeszcze musimy wziąć pod uwagę. Tak, gdy kurczak jest gotowy, użyj termometru do mięsa, aby sprawdzić temperaturę wewnętrzną. Powinien osiągnąć 165 stopni Fahrenheita, 75 stopni Celsjusza, w najgrubszej części uda. Idealne. Dzięki za wskazówkę. Co zrobimy, gdy jest ugotowane? Gdy kurczak zostanie ugotowany i osiągnie pożądaną temperaturę, wyjmij go z piekarnika i odstaw na około 10 minut przed rzeźbieniem.
Odpoczynek jest ważny, aby utrzymać soki w środku, prawda? Dokładnie. Pomaga kurczakowi pozostać wilgotnym i pozwala uspokoić smaki. Nie mogę się doczekać, aby spróbować. Dzięki za podzielenie się przepisem, Anna. Witaj, John. Ciesz się domowym pieczonym kurczakiem. Lekcja 20. Czy wiesz, czy biblioteka ma jakieś ciekawe powieści? Cześć Anna, szukałam nowej książki do przeczytania. Czy wiesz, czy biblioteka ma jakieś ciekawe powieści? Cześć, John. Tak, biblioteka ma szeroki wybór powieści. Możemy iść i to sprawdzić. To brzmi świetnie. Jak znaleźć powieści, które nas interesują? Możemy zacząć od przejścia do sekcji fikcji biblioteki. Zwykle jest uporządkowany alfabetycznie według nazwiska autora. Ok, więc szukamy nazwiska autora. Co jeśli nie znamy konkretnych autorów? Jeśli nie masz pewności co do konkretnego autora, możesz przeglądać różne gatunki lub poprosić bibliotekarza o rekomendacje. To dobry pomysł. Poproszę bibliotekarza o kilka sugestii. Co jeśli chcę konkretną książkę? Jeśli masz na myśli konkretną książkę, możesz sprawdzić katalog online biblioteki lub poprosić bibliotekarza o pomoc w jej zlokalizowaniu. Jak korzystać z katalogu online? Bibliotekarz może poprowadzić Cię, jak korzystać z katalogu online. Możesz wyszukiwać według tytułu książki, autora lub słów kluczowych. To jest pomocne. Kiedy znajdziemy książkę, jak ją pożyczyć? Gdy znajdziesz książkę, którą chcesz pożyczyć, możesz zabrać ją do biurka bibliotekarza. Pomogą Ci w procesie pożyczania. Czy potrzebuję karty bibliotecznej, aby wypożyczyć książki? Tak, potrzebujesz karty bibliotecznej, aby wypożyczyć książki. Jeśli go nie masz, możesz zarejestrować się w celu uzyskania karty bibliotecznej w punkcie rejestracji biblioteki. Upewnię się, że przyniosę swoją kartę biblioteczną lub dostanę ją, jeśli jeszcze jej nie mam. To dobry plan. Pamiętaj, aby sprawdzić termin zwrotu książki, aby uniknąć opóźnień. Będę o tym pamiętać. Dzięki za przypomnienie, Anna. Witaj, John. Ciesz się czasem odkrywając powieści w bibliotece. Mam nadzieję, że znajdziesz kilka świetnych książek do przeczytania. Dziękuję, Anna. Cieszę się, że mogę zanurzyć się w nową historię.